shooting के लिए अभी रेडी है आईना से नहीं बेटा देख कार्यों बाहर मंडा के लिए बोलो बहुत कुछ किया ना Hello everyone. So today hai mana Raha movie ni shoot ini pe starting ada. Singar rang singar grunne na singar grunne. Ini apa? Ampe mana dah shooting start just kena ada today ni arambo. Ampe dah jeng dong piye bagan para ni mesti college jauh hai na. Baksa college bagan para piye hai dong piye. Dah beyond bini final sudah starting just kena ada. So nengthang mana boy bunai dia support kalam dia tapi ni fikas dong biau biau bunai dong dia. Mabeo tapi ni movie release tak kena ada. Nengthang mana nai ni birat mazang mungkin. Mana birat mazang mungkin. आं स्क्रिप्टखौ बिराद मोजां मोनदों आं माने बेफोरबायदि र'लावहाय फार्स्ट टाइम एक्टिं खालामगोन आरो बेनिखायनो बिराद माने सानदोंबो एक्टिंखौ हागोन ना हाया थेवब्लाबो मानसि हायै मा दंना खालामोबा नाजानोसै आरो जायगाखौ बोरै नांदों बयनिबो सापर्ट मोनगोन होननानै आसा फैनानै जायगाखौ बोरै नांदों बिराद मोजां बारा गरम मोनाखै आं एसे थान्दा मोनदों इयाव मा बायदि जागोन ओरै हो मा बायदि जागोन माया ओरैनो माबा स्टाइल लागोन रुला आरोना र'लाथ' लिड र'लाव दं नालाय बेखौ खिथाथ'ला नोंथांमोना नायबा मिथिसिगोन आरो एकदम मुभिखौ जेला नायो अब्ला नोंथांमोना Itu berapa baik dulu ya, bener ya, bostay baik. Oh, istirahat semua. Prai sun belian dia. Nih, Jagai sih deh. Prai, Prai,